Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo ken ni pagayam Marlene iti Quirino Province. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't nilakay ko ti agabroad, idi naggigiddanan ang nag-eskwela, dagiti talo nga anak mi. Dua iti high school, ken may samet iti elementarya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marlene, dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Ay, narigat una yung tibiyag tayo. Naputdan tayo manan iti kuryente. Kababayin pa'y kit din kadagiti kakaaruba. Tanang kasipsip ngat da iti balay. Inakumutang kininanang iti pagbayad tayo iti kuryente. Mapan ka manan umuta. Adun ti utang takan ko na. Mabayadak to amin dagita inton makabroda. Ipilit mo talaga ti agabroad. Anya nga iti mapasamak iti panagbiag tayo. Nadak lang dito'y apa extra iti trabaho. Walter, di mo ka dinadamdamag dagiti nagsinang agasawa. Gaputa nagabroad ti maysa. Sana mapasamak dahi ta kadata, Marlene. Tsaka itulog. Iso nga ituloy ko ti agaplay. Kaya't ko makapana ko na dagos. Tapnusan tayo nga agrigrigat akastoy. Ni Walter ko mati umay. Ngam kalat ang nagpa-Manila. Tada ka no interview na. Ha? Apa yan nagpa-Manila? Agab abroad nanang. Pinalubusang batlaan. Anya ngay kat naputdan kami manan iti kuryente. Ay, kanayon batlaan nga nakasta. Iso nga ron nga imbaon nak ni Walter nga umay bumulod iti kwarta kada kayo. Bayadan nanto kano inton maka-abroad. Pagpaagas ko kumada iti kwartak. Ang amanya ngay, ipautang ko na kada kayaw. Tamas kasapulan nyo mat. Agya amanak, nanang. Kumusta ti pa nag-apply mo, lakay? At dan employer ko. Bakit? Nagbihitan? Ado ka no ti kasapulan da amang mangged. Iso nga inalada kami adagos. Adda ka duwang? Wen bakit? Adda na amok ang agayem ko iti Manila. Paadamot lang nga Ilocano. Nasaya at matno kasta. Barang agiddan kami nga ag-flight. Agpada kami nga miniti kumpanya. Ay nalakay. Yapuram ti mapan. Kasapulan tayo at talaga ti kwarta ita. Ta dumakdakkelan dagiti anak ta. Nagpawitan ni Walter, nanang. Iso nga umay ko bayadan dagiti amin nga utang mi kata kayo. Ay na, nagsaya aton nga inokasta. Kat, kumusta nga ni Walter ijay? Mayat ka no di nangala kadakwad a kumpanya, nanang. Kompleto da iti pagyanan. Di laang kanon da tigatangan da. Saan ba't la marigregatan ijay abroad? Saan ka no, nanang? Kat no idi nag-video call kami. Limok magpaikit di Ay, nasaya at nokasta. Ay, naksayan mo't laangan ti panagdandanag ko. Impakita na nga ro di pagtrabahuan na akumpanya. Ay na, naglawagayam, nanang. Kan ado da a Pilipino nga agtrabaho ijay. Aya, ay palagi pa tunggal agtungtung kayo. Aliklikan na ti sulisog. Sulisog? Ninanang mo, tilay bagbagan? Ay katuan mo't anak ko. Anda bang manggag ko nga ado ka no ti sulisog a babae di ta abroad. Saan namat siguro nga aramiden day tananang. Agasawa kami. Kan addan anak mi. Mapanunot na kadipay laang dag babae. Anya ti maipay ko kan ka, ma'am. Siyak ni Marlene, sir. Nasurok ngayon ng abulan. Adinak inawawagan nila kay ko. Amok ang matulugan dak, tada kayo ti agency na dito Pilipinas, sir.
Kaya't mo asawan. Saan na kayo nga awakan? Wan, sir. Si Mardang matan ti panagpatulod na kada kami iti kwarta. I-check ko dito yung record may tinagan na. Ang masigurado kan ka, nga amin ang maipatulod mi nga agtrabaho iti sa bali apagilyan, kat adada iti nasaya at akasasaad. Tamamuan milata, no adada iti paggad. Kasta ka di, sir. Wen, tada kami ngamin ti madaksan, no baybayan mi ida. Nasaya at no kasta, sir. Dayto, nakita kong ti profile na dito computer mi. Mayat mo ti kasasaad na iti lugar nga ayan na. Regular ang maititir ti sweldo na. Awan ti makita ka problema iti kasasaad na. Apay nga rot asaan na kami man laang nga awagan. Dayta ti jak masungbatan. At damot day off da. Tapno maawagan da kayo kuma. Sir. Awan ka di tigayem na. Nga amamom amabalin mo ang kontakan. Tapno agdamag ka. Hello. Siyak ni Marlene. Asawa ni Walter. Pasensya kanta na disturbo ka. Sika lang amin ti mabalin kong awagan. Maawatan ka, Marlene. Mano nga minan abulan, asaan nga imawawag nila kay ko. Kat madanagan akan ko, ana. Kasta ka di. Kinapugno na, ag-roommate kami. Aday jay kusina, aglutluto iti kanan na. Adan sa papanan na. Mabilis lang ha, tayo nakayaban. Sige, katagyaman na. Uray siya, kat malading itanak ba? No apay asaanan nga umawawag ni Walter kada kayo. Awanan, nanang. Saan ako namang namnamapay? Talaga binaybayan na kami ni Walter. Saan ka ko bang agpanunod iti kasta? Adan na kaibaga kanya, nga adan sa kano babae na. Ay, unay mo tan. Dayta, ti pagbutbut nga ka mapasamak. Kasano kaming kadagiti anak ko. Iso nga ita. Siya kun ti agbirok iti wakas. Ay, no kumata makatulong akpay balasang ko. Inak agpatulong kadagiti kakabsat ko. Jakman kayat nga aramidan daytoy. Ngam ka sa pulan. Tapno saan kami nga agbisin nga agiina. Itatagregrigat kan. Malagip mo ti umasidag kada kami? Manang. Idi paylaeng binalaagan da kan asaan aday di klase a lalaki ti pakiasawaam. Tanaesem iti babae. Ngam anya ngay. Sinurot mo lata ti riknam kat nakiasawa ka kenkwana. Napan kayo pa'y nagyan iji ayanda, tapno saan da ka ang mapakibyangan. Di pa'y anapasamak dayta, manang. Saan mo kuman nga isublipay? Nagabrod nila kay mo. Ngam nagsardengan ang nagpawit iti kwarta, tada babae agas-gastusan na ijay. Wan, manang. Kat ita, umasidag kan kada kami. Tapermi arigat mon. Tulungan da ko, manang. Ay, sige, tulungan da ka. Saan da ka mo tamabalin abaybayan, takabsat da ka kat nga rod. Ang anong sama, ti aglako-lako. Aramidot day tamanag. Agyaman nagtamatulungan da. Nalpas ko man ti kontrata ni Walter. Kat nakaawid ko man dito'y Pilipinas. Wan, nanang. Ngam, awan mo. Saan mo ta nagaw-awid? Kat kalpasan ti mano atawan. Saan tayo nga amo no nagawid dito'y Pilipinas? Asaan ang nagpakpakita? Wano, adapay lang iji abroad. Ay, Jack abo, no anya ti panunutek, Marlene. Panakunak. Nagawidan ni ti Pilipinas. Ngam sabali tinagawidan na. Ay, sa dino kumangay tinagawidan na.
Nalabit, iti balay ti babae na. Uunay mo ni Walter. Saan na nagpampanunot? Imbag lakit din, tadadagi ti kakabsat ko amang tultulong kanyak ita. Uri na kangagak iti agkakasakit asao. Ngam saan da ka binaybayan. Ay, Agpakolehiyo ako, nanang. Kabaelak gayam nga isa kadagiti anak ko. Uray no agmay sa aklaan. kaasi ka ba't, anak ko? Saan nyo kumaapanunutan dayta? Agpaimbag kayo kiti. Tapno makarwar kayo diti ospital. Naimbagnal daw mo, Marlene. Kasla mabigbig ka ah. Siyak di gayam ni Walter di abroad. Malagip na. Ay, Juan. Si kagayam di ka video call ko iti. Umay ka, umunag ka. Agyaman ka. Agtugaw ka. Pasensya ka diti balay mi. Diyak masango ti agdalos. Ngamin, mapanak aglakla ko. Kinapudno na. Biniro ko pa daytoy balayo. Nagfurgudak ngaminan. Ah, kasta ka di? Wen, nakaurnungak ngaminan. Kat plano may kan ni Mrs. Amang ipatakdar kami iti negosyo apagrugyan mi. Nasaya ak man ta kasta ti plano yun? Ni Walter, nagawit ka di dito'y balayo. Saan mi anakit kita? Saan anagaw-awit? Ay, ano kasta? Nagawid iti balay ti babae na. Day tamat ti atap ko. Saan ko apirpir dyan? Ngam idi nakaawat iti dakkel asweldo. Sa balin tinararamid na. Nagsugsugal. Nagbabae. Katidyak kayat nga inaramid na. Binaybayan na kayo a pamilya na. No idi, uray aklag sang sangit. No mangmangag ko dagita nga istoryam. Ngam no ita, timmang ka nanday ti pusok. Iso asaan ako na masaktan pa'y. Ay, namin ano a binagbagaak. Ngam saan nakadengdenggan. Inaramid na latati kay kayat na. Isu ngamin ti pagragsakan na. Isu asaan apa anawa. Nalipatan na kamin anamin pinsan. Naragsak nga ta. Kalpasan ti inaramid na kada kami. Ay, ano siya ka? Mabainak. Uray ka ano man. Jack aramiden day ta iti pamilyak. Imbagkan ka, taadaan ka iti kasta ka panunutan. Nagasat unay ti asawa. Sige ah. Day talaan ti umay ko ibaga. Agyaman na iti panangipakaamom kanya. Marlene, nukas pangarigan. Isubli kung tibulon ko abiyag. Ibagam tulatan ka ni Walter. Nanang, at idug pa iti biyakyo. Nakapsuta ko, balasak ko. Marikrik nak, asaan ako nagpayagpay. At idug pa iti biyakyo, nanang. Awatam ka di pa'y ni Walter. Nukas pangarigan, tagsubli pa'y kada kayo. Nanang. Ikarkararag ko, asapay ko ma. Tagbalbaliw ni Walter. Katsublan na kayo ang pamilya na. Nanang. Mailiw ako na yan kan ko, ana. Ngamsaan tayo mat nga amo. No sa dino, ti ayan na ita. Napaggraduar mong ti inauna nga anak mo, Marlene. Wen, manang. Kat ko na namat nga ituloy na kano ti agadan. Agberok iti trabaho na. Kat ison ti manggastos iti panagtuloy na. Nagnakamutan day ta nga anak mo. Wen tapagadalag pa'y matag iti kakabsat na. Ay na, agi na nakamutan, Marlene. Napigsaak pa'y. Amo, napigsa ka pa'y.
Ngam sikat iti makder nga ama kan ina kadagiti anak mo. Agasam ngay arigat dayta. Kasladyak pulos marig na tirigat kumanang. Tanakitak met asaan anasayang dagiti sakripisyok. Tanagagat nga agadal dagiti anak ko. Saan ka di pa yan nagparparik na ni Walter kada kayo nga agi-ina? Panagkunag, saanan nga agpakita pa'y dayjay. Naragsak siguron itibiyag na. Linipat kun ti ayat para kenkwana. Saan mi matan nga orayan ti panagsubli na. Asino nga ta ayat isa nga sapay mapana ko naglako. Mabitlaang. Tulungan ako, Marlene. Walter. Ano tinagapuak? Masakit ako na eh. Tulungan ako, Apay na ka dito ospital, Marlene. Manang. Asino din yung ospital mo? Ni Walter. Anya? Nagsubli na dyan lalaki? Maasyanak, gaputan na kapsot. Madama nga eksaminan dagiti doktor. Di la mabait? Itatagsaksakit? Sana kayo lang nalagip? Di mo pala pinapanaw? Manang. Napuskol ti rupa na. Sininaan ka nun si babae. E di saanan ang makaitid iti kwarta. Imut-utang ka nun iti pinagplete na. Tapno makaawit kada kami. Awan babain na day ta lalaki. Papanawam kit di. Sa dino ko matipagkamangan na. Pimusayan ti inana. Isu at tulungat, manan. Adu ti mangmangeg ko apanangom si kanyak dagiti kakabsat ken kakabagyak. Tainawat kumanen ni Walter iti pagtaengan mi. Maasyanak ngamin, taimbaga dagiti doktor asaanin nga agbayag pa iti biyag na. Gapo iti sakit na. To'y pagayam mo, Marlene. Marlene, pagayam ko, masakit nila kay mo. Kat imbagan ti doktor ti karsasad na. Ala, aramidem ti responsibilidad mo kas asawa. Takasta ti na Christian Juan nga aramid. Ano sa mga iwanan? Saan na kayon ang matulungan a pamilyana gapo iti sitwasyon na? Ngem ti Diyos ti makaammo amang subad iti dayta nga aramidem. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marlene iti Quirino Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod ni pagayam Evelyn iti probinsya ti Quirino. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Agtawanak iti 35 adda kaayan-ayat ko. Sangapulon atawen ti relasyon mi. Simango iti nakaro apan nubok ti relasyon mi, idi na destino ni Kevin ijay bataan. Bueno papagayam, intay tenggan ti pakasaritaan ni Evelyn, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Hello, babe? Oh, Anya dyan text mo ama idestino ka iji bataan. Puno day ta. Kasarsaritak dito ni Mami. Agkita ta, tapno'y palawag ko ken ka. O, sige. Urayak nga rod, tagsarita tanto manan. Bye! Amom ka di no anya tinarigat, no agin na dayo ti agayan ayat? Mga no makasarak iti sa bali. Sangapulon atawon ti relasyon mi. Isukat nakatapay iti sa bali. Agkasar kayo nga minan, sakbay apumanaw.
Saan ka di nakababain asyak ti mangibagakan kuanay ti dayta? Apay ko makababain. Sa nga pulo na tawon ti relasyon nyo. Nga malampay lang ti agbain. Padasak nga ibaga. Oray simple lang akasar. Tapno sigurado asaan na ka nga isukat iti sa bali. Saan na kaya't ni Mami pumanawak? Amumot ngamin asikat ti paborito na nga anak. Evelyn, makauray ka kadipay. Mano kadipay atawan to uraya. Diyan mo. Duwala siguro atawan. Anya nga tanog kasartan sakbay a pumanaw ka. Uray simple lang. Diyak pa'y nakasagana ita. Ay-ayatan ka. Kat diyak kayat asimple lang ti kasarta. Kayat ko, tay kanginginaan at rahi di boda ti isuot mo. Sana basta-basta akasar ti ipaaykokan ka. Kasta kakapatag kanyak, Evelyn. Talaga ka di amapan kan, Kevin. Wen manong, nakasaganan dagiti gamit ko. Ken ada ni Evelyn akadwam amang itulod kanyak iti terminal ti bus. Evelyn, palubusam ka din ni Kevin nga umadayo. Anya ngay no isumat ti kayat na manong. Nagdadakkel dagi tabag nga awit mo. Kaslasan ka nga agsublipay. Ni manong met. Wagayam, ingka kasarita ni Mami Jesselid na. Tay-tay pa nga agsangsangit. Agsangsangit manan. Saan na ngamin na kaya pumanaw ka? Sige, tay nakasarita. May ka, Evelyn. Hinta kasarita ni Mami. Panawan na kunti anak ko. Mami, di ka din nagsangit. Dadagsanterik na kapumanaw, nagsangsangit ka. Mami, siyak ni Evelyn. Di kaayan-ayat ni Kevin. Malagipnak pa'y ka di? Si ka ni Evelyn? Nagpintas ka gaay ang palasang ko. Agyaman ak, Mami. Kasta umisem ka. Babe, kanayon mo kung mapasyaran ni Mami dito'y balay, ha? Uray linawasak nga umay dito'y, Kevin. Oh, nangigyo, Mami? Ala, agan-anad ka iji papanam, anak ko. Di mo baybay anti sa lunat mo. Naitulutan ni Kevin. Nakalugan matadagos iti boss. Wan na rod, manong. Ay, pampanunutak lang ti relasyon nyo. Agasam day ta. Sa nga pulo at taon nga agayan ayat kayo. Diyak mo din pagarup amadanon mi ti kastoy kabayag a relasyon, manong. Saan kami mat namin ngagap-apa? Maawatan mi ti tunggal maysa. Da kami kan ni misis ko, 5 salang a bulan a nagayan ayat kami. Sakbay a nagkasar kami. Adan sa atalag at kasta, manong. Awi sa mo ni Kevin nga kasar kayo. Nabayag una yun day ta sa nga pulo at tawen. Duapay ka no atawon ti urayak, manong. Duapay at tawen? Makauray ka pa iti kasta kabayag at tawen, ading ko. Anya ti pampanunutan na ayaday ta a Kevin. Tadi nakapayla ikalaysa. Iday ka pa yasap sa pulan. Sa dino aya tinapanam. Imawag namin ni Kevin. Sapay nagbayag ka nga awan. Kasano, nagadumot ngamin nga istorya na may papan iti trabaho na. Namiss na ka lang, dayjay. Ay, agasam, day ta nasurok amay sa oras nga awan ka diti opisina. Dimpig saan? Ang mga numangag na ka ni boss. Di na kala maawatanan. Kat imadayo nga ron, jay love of your life. Kung nakarod asaan arumbang nga umawawag during office hours. Kat, kaya't nangarod amang nagtaboses mo. Nakakulkulit. Uray ti rabi. Agkaraawag. Isupay ti pakapuypuyata. Kaya't nasawan. In love apirmikan ka. Mami, mangan kan tadda bisitam intun madamdama. Sino day ta bisitak? Ni Kevin ka di. Isuti kayat ko amang pakan kanya. Mami, amumet, napan iti adayo ni Kevin. Kasta ka di. Ay, nalipatan manan ako nakon.
Isunsan day ta jay bisita, mami. Mabit lang tay naklukatan tiri daw. Kumusta, Manong? Umunog ka, ading ko. Kunak no inton malam ka nga umay. Day off ko ngamin ita. Iso na sapak na imay. Kasta ka di. Umay ka. Mapantay ti ayan ni mami. Pakpakanak namin. Saan na kayat timangan? Tani Kevin kano ti kayat na amang pakan kan kuana. Mami! Addan ti bisitam! Kumusta kan, Mami? Sino ka itayo? Siyak ni Evelyn. Di kaayan ayat ni Kevin. Auon, palagip ko. Manong, siya kung timangpakan ka ni Mami. Kababain matkan ka. Saan? Anya ka ta kababainan. Sa bagay, awan ti sab sa balik kada tayon. Maikamang kanton iti pamilyami. Daytoy ti litrato ni Kevin iti ubing pay. Kita Uy, naglukmagmat gayam idi, Mami. Wan, kadno nalaing nga binamangan. Ngam ita, kimutong, tanagado ti trabaho na. Kan napili nga minan iti makan, Mami. Adun ti di na kayat akanan. Ay na, agyamanak, tay may kasi marungkar iti balay, balasang ko. Kasla ni Kevin ti kadwak, gapo iti kadam. Tangay nalpas kayon anangan, tumaran nyo mo tanda dito'y agas yung nga insagana ni Manong. Nagadunda kita tumarag. Karaman pa'y ngamin dito'y dagiti vitamins mo, Mami. At iti danong, agtumar kayon. Uwan, balasang ko. Tumarag amin, tapno pumigsa. Agyaman na ka, Evelyn. Tay may mo binisita ni mami. Nakaragragsak, kadayjay. Adu tikinan na. Impakita na pa'y kanyak dagiti idulduli na pictures ni Kevin, idi ubing pay. Katno kanayo na nakapandag ijepungan na dayjay alitrato. Nakita nga rod, Manong. Madamag kuman. Adalata ka di komunikasyon nyo ka ni Kevin? Ay, adda Manong. Kanayon nga umawag kan ag-text. Nasayahat mo't mo kasta. Rumbang laeng nga agtali na tinapintas a komunikasyon nyo. Apa yan? Nagsuyusuyab ka mo na makisarsarita kanya. Kasano kat parbangunan. Ada pa'y trabaho. Kan ada magtrabaho. Saan ka di? Weng, yan kaya't ka pa makasarsarita. Babe, ado pa'y tibigat ka pa nagsarita ta. Sige man lang. Maturog ka nga rote. Katuray si kamot Awan kayan. Nagyaman nakata binisitam ni Mami di balay. Naistorya kanyak ni Manong ko. Saan ka di nagkariakan ka? Amapan ko bisbisitaan ni Mami. Isungarot na mababain ako. Pasikan ti mga raramid iti responsibilidad ko para kini Mami. Mabain ka pa'y laan man. Kat imbilang kung to'y bagikas pasat ti pamilyayo. Good night nga roten, babe. I love you. I love you too. Good night. Awan sa awag kan ka ni Kevin ita Imbagak ngamin, asaan nga umawag no dak di opisina. Tado ti trabaho tayo. Ay, pudno day ta. Sapay agmon-monitor ni boss. Ay, isumarod. Narigat ti maungtan anya. Good. Kumusta gayam ni Mami na anapan mo sinarungkaran? Nakapsot. Nagkusim amangan. Ngam, amo, idinapanak ijay. Rimagta kan nagadu ti istoryana. Amom, mariknak ada kayo at talaga ka ni Kevin, ti agkagasat. Kita man dita, paborito da kapay iti pamilyana. Kinunampay, kastamo ti marikriknak. Iso ti soulmate ko. Ay, inidapan ni Kevin ti cellphone na. Saan na kan anak kasarita, Evelyn? Sana bale, Manong.
Nakunam ngamin, asan na kan ngawawagan. Uwan nga rod manong. Adon nga awag kan text ko kan kuana. Di namutan kaya't asong batan. Apay ngay nga ta? Adda ka di sa inyo anak kinawatan? Awan mo ti amok. Kalaat matlatan ang nagsardang na imawag. No siyak ti umawag kan kuana, agre-ring mo ti cellphone na. Ngam iddepen na. Bayam, kasaritak to, may papanitiday ta abanag. Mami, adda dito ni Evelyn. Ima na day tapat patpatam. Mami, mangmangagnak ka di. Masapol sa manan, amaipan ito ospital. Evelyn, nagadayo manan titurong dagiti matam. Awan la taawag kan ka ni Kevin? Awan nga rod. Diyak amo no apay. Ay, anyamat kan. Imbag kumamot no ibagana kan katirason. Dead maan nakalatta na kasta. Mabit lang Sungbatak lang na ito awag ni Manong ni Kevin. Hello, Manong? Hello, Evelyn. Awanan ni Mami. Ha? Natayan ni Dirapi. Natayan ni Kevin ti sapsapulan na. Anya? Nasaya at tasimang tatkan, Kevin. Manong, talaga naglivak. At ay Jenny Evelyn. Nakitak, Manong. Mabitlaan. Inaktanawan ni Nanang. Linabsan naklatan ni Kevin akas laawan nakita na. Anya mo tunday di pa ng parparigat na kanya. Anya nga tayo ti basol ko kankwana. Siya kon ti umasidag. Nalapit. Agladladingit. Gapoy ti ipupusay ni Mami na. Kevin, makipagladingit ha. Amo ka nasakit kan ka tinapasamak. Kat... Mabalin ka di, Evelyn. Panawan ak pala. Jak pala kaya ti makisarita ita. Nasakit ti ipupusay ni Mami. Ngawanak iti sibay na. Sige, maawatak ti marikrik na. Panawan ka pa'y narod. Evelyn. Agawid akong Manong. Kevin, pagawidem ni Evelyn, sipon ng rugi ti lamay, adda dito'y balay. Manong? Apay adi mo kasarita. Manong? Ita, papanawam latan akas laawan anyaman na. Anya ka, bakla? Nagsakit ka ba't nagsasalita, Manong? Sika pa'y akabsat ko ti mga ibaga kanyak iti kasta. Agsarita kayo kan Evelyn. Itamot lang. Dudwata dito likod ti balayo. Kat awan makangag iti anyaman na pagsaritaan ta. Ita, ibagam kanyak ti pudno. Apay adina kun inawawagan. Adda ka din nang isukatam kanyak. Awan sa bali, Evelyn. Amo matasikalaan ti babae nga inayat ko. Ay ayatan nakadipay wano saanan. Ibagam kanyak tapno amok ti aramidak. Evelyn, awan sa bali a babae iti biyak ko. Ipasigurado kan kadayta. Naamiris ko laan. Ajak kayat ti commitment. Nasurok asa nga pulo at tawantan. Ita, kasta ti ibagam kanyak. Sorry, Evelyn. Awan nga minturid ti pakinakam ko amang ibagakan ka idi. Saan ka nagpakpakita kanyak iti oray ka anuman? Nasakit ti inaramid ni Kevin, Mr. Lonely. Ngam na amiris ko ano jak pakawanan. Siyak matla ang tagsagrap itirigat. Gapo ta nag-break kamin kini Kevin, adun ti agar-aram kanyak.
Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Evelyn. Evelyn, pagayam ko, raamag ti kinatured mo, anang sango, itinagbalin a desisyon ni Kevin. Tuloy lat ti biyag, uray no nasaktan ka. Kinunam nga ado dagiti agar-aram ken ka, ngamnasken asiguraduam, ajay pangital kam manen iti ayat mo, ket saan na akabuteng ti commitment. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Evelyn, iti probinsya ti Quirino. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti mat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita ket naggapo ken ipagayam hana iti San Fernando City, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Agtawanak iti 25. May saak a sales lady iti department store. Jasper, tinagan ti boyfriend ko. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Hana. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Kita ang tiladawan ti boyfriend ni Hana. Saan ka di agwapo? Ay na, kasla artista. Edited lang data picture. Kasan mo nga ibagam nga edited? Kat nagngisid ni Hana dita. Saan nga edited data? Talaga agwapo ti boyfriend na. Jack mamati. Apaya saan ka mamati? Gapo, tanangisit ni Hana? Kunakmat nga edited lang data. O sige, ibagak ka ni Hana nga iyam amuna kan kati boyfriend na. Sige man nga ron. Numapasamak dayta, ilibre na kami kani Hana. Oy, nangagko ti pagsarsaritaan nyo Daytoy man ang babaita. Saan kid din amamati, agwapo ti boyfriend mo? Ay, ibagang man kan kuana tinagan na? Ni Jasper. Ay, kung nagtumat kan ka. Jasper tinagan na. Nangag mo. Ay, Hana, awagan man kit di. Ay, ada trabaho na. Paumayom dito inton bigat. Tapno makita ni Jessica, apud no ti ibagbagak. Sika talaga. Pinagrurod mo man ni Jessica. Kasano? Ipapilit na kit din nga awan boyfriend mo? Kat bay amlatan ano kasta ti kayat na apat dyan. Hoy, saan nag-apaabak? Taamok nga adda boyfriend mo. Kat ay nagwapo Day talakit din ti makiap-apaamon. Hoy, saan nag-amakiap-apaan niya? Ibagbagak laang ti pudno. Bayam nga umapal day ta a Jessica. Ta iso ti awan love life na. Kasanomat ngamin. Super duper toxic ngamin ti ugali na. Asino kumangay ti mangayat ken kuana. Oh, sweetheart. Wait. Apay akas taon iti panangmingming mo kanyak. Adda ka di rugit iti rupa? Awan. In love kan sa mo tunay kanyakon. Dakas ka di? May mayat manin ay. Mas dawak laan. No apay anak ka do dita ang nagpipintas sa babae. Ngamisyak pa'y laang ti inaram mo. Imbagak matenkan ka. Asaan a kinapintas tikit kitag iti babae ngayon nakayatan. Di ugali tinapatag kanyak. Oon gayam. Kan may say, para kanyak. Sika ti kapipintasan a babae. Di nakman bulaan na kasta. Pudno ti bagbagak, sweetheart. I love you. Laglagi pam dayta. Awanin ti sabaling ay nakayaten. No di si kalae. Hello? Hello, Hana. Ayan mo.
In-text ko matkan ka nga taak dito restaurant. Kadwak ni Jasper. Ket, apay nga mawag ka? Pinag-order nak iti makan. Ada icherwar. Adamot ka sarsarita na. Ha? Kaya't masawan? Pinanawan na ka? Jak amo no asino jak ka sarsarita na. Nagbayag na kang sarsarita. Ay, kiting kaayabanan Ibagam, orderan ti kanan nyo. O sige, inakayaban. O sige ha, awagan kan tumanan. Bye! Wen, naskan nga kita ta iti personal. Jasper, na-orderan na iti makan. Bye. Adapay aramidek. See you. Asino di kinasarita? Nagbayag kayo anang sarita. Ay, di barkadak. Ala, ginta manganan, sweetheart. Hi! Hello. Good morning. Good morning. Sige, mapanang payag time in. Sure. Ay, daman pa anak kaisom na ang babae. Nag-good morning pa'y kanya. Karkar na. Good girl nga tan. Good girl? Hay! Awan lat amukon nga agbalin a good girl day a babae. Nakaisam itay si Mang Petak. Uray siyak. Inisuman nakmet. Ket nag-good morning. Nga, sa anak asimong bata, taamok a plastic day ta babae. Saan ka di abawal ti cellphone no madama ti trabaho? Katmuan talaga mat abawal. Apay nga rod nga usar iti cellphone ni Jessica. Ay, day ta nga rod katikarkar na. Napigsan ka iti bossing. Ay. Oh, kaanom nga awisan ni Jasper dito tapno makita ni Jessica? Ibagak pa'y kan kuha na Paumayaw mo na dagos. Tapno paapalan taman day ta babae. Jasper, kasano tangag sarita? Kaday tamat agrep-reply kadag iti message dita cellphone mo ti aramidom. Idulin ko man lang ti cellphone ko. Wano saan, i-off kon. Tapno saan kan ngagreklamo. Asino nga min aya day ta ka-chat-chat mo? Awan, barkadak lang day jay. Embes ko mga ag-enjoy ta, iti kaadata dito'y park. Huwag ngagpaisan niya. Nagmayat dito'y park. Nagpipintas dagiti sabong. Kas kapintas mo. Apay ngagmisud ka. Di ka madanagan. Saan ka nga isukat iti sabali? Mabalin ka di nga umay naktudagasan iti trabaho intudbikan? Anya nga oras? No, agawid kami Amo mo ti oras ti panag-aawid mo. Una, dahil talagayam. Orayan ka. Kadnas kan amasapa ka nga umay. Yes, ma'am. Yam amo ka kadagiti katrabahwak. Ay katnas kan nga rod nga agpurmaak. Tapno saan ka maibabain, sweetheart. Oh, anyangay. Ayan nga ti boyfriend mo. On the way ka nun. Ay, sigurado. Makigtot day ta Jessica no makita na ti boyfriend mo. Si Kamot. Umapal kunak kuma. Si Kamot nga min. Dagulit ka. Iso nga aramidak man langan ti bagbagam. Katmo na. Tauray siyak. Kaya't kumat makita iti personal ti boyfriend mo Wen anya? Picture la ang tinakakitaam kan kuana. Ay, Jack man amukan ka. No apay asaan mo nga i-post iti Facebook. Saan ko nga ugali ti agi-post iti Facebook? Ha? Isudaytan. Ay na, gwapo talaga. Isudaytan. Asit kanta. Jasper, nasaya at tadakan. Hello, siyak ni Joanne. Siyak ni Jasper. Kat iso ni Jessica, ti katrabahuan mi. Hi, Jasper. Ha? Apay nakigtot ka, nakakita ka ni Jessica, Jasper. Agam-amo kayo? Wan, agam-amo kami. Agka-chat ta, saan ka di? Ha? Anya ti mapaspasamak ditoy? Sige, mapanakon. Jasper, urayin hak. Jasper! Ay, anya ti inaramid mo si kababaita? Basol mo. Apay nga may ipaspasikat yung kanya. Di inad ko iti Facebook. Nag-chat kami.
Ita? Da kamin, anya? Anya? Ay na, ipungot kansan! Aga-agaw ka iti boyfriend! Wenen, basol ko. Ay, bagak ngamin tibuong anagan ni Jasper ka ni Jessica. Kadyak mo tiyang pagarok nga i-chat na. Iso gaayam di ka chat-chat. Kan kain inawag ni Jasper, ija restaurant. Dahil toxic a babae. Wan. Mapagsisilpo kong lagi ti paspasamak. Ay, basol ko. Siyak tumat ngamin. Ay, onay kan, Joanne. Ay, jak man na nagpampanunutan. Hana, pagkawanan na kumaang. Please forgive me. Kumusta nga iti trabaho, mahana? Ay, makabanog, dagmalmalam anak itakder nanan. Idi pa'y ngamin nga ibagbagakken ka, anarigat ti agbalin a sales lady. Oh, anya nga ita. Marik namon tirigat na, taaddan varicose veins mo. Wan nga ron. Balbalakadan ka idi iti rumbang nga aramidam. Ngam di naktumot ikaskaso, anak ko. Pangalak ngay kumain ti pag-eskwela, nanang. At damot damanang mo amang gastos ken ka. Panunutak pa'y Nagadaw ti mabalin mo a pag-eskwelaan dito'y lugar tayo. Di mo ko na nga agbakbakit kalatan nga agse-sales lady. No addanton edad mo, awanton ti mayat amang alakan ka. Mayat pa'y laang ita ata ubing kapay. Gaminton bakit kan. Apay, agtak-tak der kakadipay nga agay-ayab kan agururay iti customer. Nanang. Iso nga agpanunot ka na imbaghana. Di mo sayangan tinapintas agundaway. Girl, pag-iistoryaan da dito entero at department store, tinapasamak edi na minsan nga aldaw. Anya? Isumat lagayam akita-kita handak lagi titad duma a sales lady. Kat amuklatan, aday a Jessica tinangis istorya. Toxic at talaga day jay a babae. Amok nga uray siya, kat perper dyan nakmet. Kaya't nak nga ikatan iti trabaho. Uray si ka? Ay, so pampanunutek. Agresign naklangan? Agresign kan? Kat mo na. Apay pay lang agbayagak ditoy. Kat puro mat toxic dagiti katrabahuan ta. No, agresign ka. Agresign nakmatan. Ay, di ka man nagsawi ti kasta. Pagadalan dak damanang ko. Awan plano kong agadal. Ngam plano kong agipatak dar iti beauty parlor ko. May mayaten tabos ko ti bagik. Agdesisyon tan anaimbag. Agresign ka kadi. Agiddan ta? Aman no makadlaw dagiti bossing ta. Kat maan anong kuma. Kasano ni Jasper? Saan na ko nakasarsarita ni Jasper? Nalabit. Kayat na ni Jessica nga may disyak. Anya? Bayamon. Nasakit tinakom ko. Ngam awan maaramidak. Tanatagi ko ni Jessica ti puso na. Ay, agpapada amin a lalaki. Isukat ajak kaya ti makiayan-ayat. Gapoy ti dayta arason. Nanang, aginroll akon. Ha, anya ti kunam. Agiskwela akon. Ngam nasken atulungan da kiti gastos. Ay katwan anak ko. Ang kasanon nga di trabaho. Agresign akon Dua kami ka ni Joan agayem ko. Nasaya at mat. Broken hearted akpay ngamin ita. Kasano a broken hearted ka? Ay, insukat na ko ni Jasper iti sa bali. Ay, idi pailaan ngamin. Amo ko nasaan ang mapagtalkan na dyan lalaki. Nangisukatan na kan ka. Katrabaho mo't laong nanang. Ay, unay mo't daytan. Nasaysayat nga umadayo ak kadagiti toksik at tao, nanang. Idi pa'y kung mga inaramid mo dayta, anak ko. Ay, mamiss ko daytoy a pagtrabahuan. Promise. Oray siyak mo't manumot atawon ang nagtrabaho ta dito Ay, inananusan ta nga oray basit to sweldo.
Ni Jessica dayta umasidag. Anya nga tama ng tiibagana? Apa niya nag-resign kayo? Agiskwela kami. Gapukan ka? Toxic ka ngamin. Anya? Bay amon, mapantan. Uy, tinaklapdan hana. Kaya't ko lang nga ibaga, ti sakit tinakam ko iti daytoy a babae. Anya sakit tinakam at nga ibagbagam? Ay, tamagam pailaeng. Kat inagaw mo ti boyfriend ni Hana. Nalipahatamon. Joan, gusto daytan. Pudno mo ta. Aga-agaw ka iti boyfriend. Saan ka atutupan? Taado ti tao. Kanjak kayat amay katak iti trabaho. Ngam kukwak kita ni Jasper. Mayat kayo man, wano saan. Siya kon ti baro a girlfriend na. Kunak no asino ti adda dito sa alas. Si kabot gayam Hana. Rabiin, apay asaan ka pa'y maturog? Agin enkodak pay lang iti project ko, nanang. Kanayon kan samot tenggang puyat. Kumutong kan Kasapulan nga agadalak na imbag. Sayang mo ti kwarta, agas gastusan nyo para iti panagadal ko. Kasta ti kayat ko amang ngagankan ka. Nasken alapasam ti panagadal mo. Ikarkarigatak, nanang. Ay na, Hana. Dandanin ti graduation mo. Siyak to ti mang make up kan ka, Mabalin ka di asaan. Papintasan kan to iti kastaunay. Ay, wan gayam. Nadamag mo ka din. Nakiasawa ni Jessica. Sino tinangasawa kan ko, ana? Ni ka di Jasper? Mamartag sa kalugaranda. Saan damat kat abimayag ka ni Jasper? Kat, kumusta ita ni Jasper? Awan mo tandama ko kan ko, ana? Asino kumati at dadamag na kankwana? Bye-bye amon. Adumat di tang agar-aram kan ka. Ngam, Jack agapura ang makiayan-ayan. Agornungak pa iti kwarta. Korek. Tati ayat, saan nga inapuraan? Kalpasan ti panaggraduar ko, nakastrekak adagos iti trabaho iti dakkel a kumpanya dito'y Manila, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Hana. Hana, pagayam ko, nasaya tinagbalin a desisyon mo, anang ituloy iti panagadal mo. Nasaya at met, ta imadayo ka, ta iti day nga inaramid mo, swerte, ti simmang baykan ka. Ala, sapay la ko ma, taag nanayunen, ti ragsak mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Hana, iti San Fernando City, La Union. Tampok dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.